kami dari Nona Sepatu Kaca. Dan kami salah satu band dari Yogyakarta. Dan kami di sini berenam. Ada Billy, aku, Bia, Gabres, terus ada Bagas, ada Devri, dan ada Panji. Karena kita tahu venue-nya kayak gini, jadi kita milih dari album-album kita. Kebetulan dari album yang lama cuman satu lagu yang cocok untuk venue ini. Jadi bonusnya kita kasih 3 lagu baru di sini. Salah satu itu sih keinginan sama impian sih, bisa main di panggung outdoor gini. Alamnya seru, alamnya juga bagus, terus view-nya juga enak. Iya benar. Sunsetnya apalagi. Langitnya tadi parah. Sama mainnya mantep banget. Ambience-nya ambience-nya dapat. Seru sih Mas, seru banget. Mau lagi. Semoga ada Mau lagi. Mau lagi dong. Tuhan, aku ingin bercerita, walau mungkin Tuhan tak mendengarkan, tentang jiwa yang tak pernah bersama. Kita tak pernah sampai ke tujuan. Tuhan, aku sungguh penasaran. Misalnya di sini kan sebagai tempat wisata ya, jadi beruntungnya teman-teman yang datang ke sini pada hari ini nggak bosen cuma nongkrong doang, tapi bisa ngelihat ada yang lagi bernyanyi dan lain-lain gitu. Kalau tambahan paling menurutku ini salah satu cara promosi wisata yang belum pernah dilakukan mungkin ya. Mungkin ada kayak musik-musik lain, tapi kalau musiknya musik-musik teman-teman yang berkarya itu menurutku bagus banget ngasih kesempatannya. Itu sih, salut sih sama teman-teman yang ada Sound of Disney. Terima kasih.
pasti kita banyak pasang surut juga mas, keluar masuk. Dan ini formasi terbaru kita, baru di sini sih kita pakai formasi yang ini. Setelah pandemi itu banyak hal yang terjadi mas, ada yang harus fokus kemana, ada yang terutama vokalis kita itu dia harus fokus ke bisnis dan mungkin ke keluarga. Tapi dengan squad yang baru ini kita siap untuk, kayaknya kan sekarang udah akan berlalu nih pandemi, mudah-mudahan kita siap untuk panggung-panggung yang lebih Amin. hebat.